goetia richiiko eri rirengete bono abanto bare noborema gokwana korwa ase ensemo nigo banyora amaigerio, enchera richiiko eri rirache kobakonya buna barobwo bare noborema buna tokomanyigwa ase enchera y'oboyuda. Twaetirie richiko riria rikorenda abaminto babwate oborema ao ao, erio riaetete omwaka oria oerete, na rero twarenge na baria batenerete chiorganisation ao ao chia abanto baminto babwate oborema. Igo twabeire igaa korwa moisonde, na esemina eyio yaera rero, egere abanto baminto bamanye konyora goe. Kworokigwa igoro ye richiiko eri, na richiiko eri nkiriganetie, naende ase ecounty yaito ya Nyamira bono iga ngocha koba tore tokorosia eboard ya abanto baminto babwate oborema. County Disability Act. In Nyamira now we have a County Disability Act in place and now we were just taking them through through various various content so that they familiarize themselves with awaiting the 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 formation of the county disability board and eventually the CEO. Gavana o Nyamira County naba are nomogoko omonene ekiagera ebodi ekiagera richiko eri ria abanto baminto abarema rianyarete koba rigoetigwa. Naende nere otebete ng'a yaya ase emanifesto yaye pillar namba ibere iga atebete ng'a abanto bonsi pi banyare koba bakobekwa amo, yaani ase omonwa oria bw'egeswahili kujumuisha, gose ase omonwa bw'ekenyamorero inclusivity. Igo inclusivity ng'a onde taiyo ogotigwa magega.